Tatamong lam pertanyaan kedua, mungkin singkat, padat dan bermakna bagi syedara geutanyoe dan bangsa geutanyoe dan rakan-rakan nyang ka ikot dalam live. Mungkin nyoe agak na salah teknik bacut, hana gét nyan. Dan komen-komen nanti akan tabaca. Pertanyaan kedua, karena ka sering that rakan-rakan dan para generasi muda, para ureuëng-ureuëng kaum intelektual, peue nyang wajéb geutanyoe peugét deungon keuadaan Aceh saat nyoe? Ya, deungon keuadaan Aceh saat nyoe. Aceh ya mungkin seulapeh ka lheueh lagée Teungku Sulaiman jaweueb saat nyoe, tapi deungon keuadaan Aceh uroe nyoe, peue nyang jeuet tapeugét keu Aceh? Ya. Geutanyoe peugét, peue nyang jeuet geutanyoe peugét? Berarti lôn na keumampuan nyoe, peue nyang jeuet geutanyoe? Nyan pandangan droeneuh lagée Teungku Sulaiman. Ya, meunyoe bak pandangan lôn dalam soe nyan, mungkin jeuet lôn bagikan kepada padum-padum boh bahagian. Lôn leubeh fokus kepada program-program nyang ka lheueh taatô, nyang ka lheueh geutanyoe tasetting di Majelis Gerakan Aceh Merdeka Pusat untuk langkah-langkah nyang akan geutanyoe cok, program-program, kegiatan-kegiatan nyang geutanyoe cok nyang na manfaat, nyang na keuntungan keu perjuangan kemerdekaan bangsa Aceh. Dari segi jangka paneuk, lôn rasa dalam, meunyoe mantong teungoh berjalan, jangka paneuk mantong teungoh berjalan, tapeusaboh seluruh elemen bangsa Aceh, tarhok, takonsolidasi, tabangun kerangka kerja dan portfolio yang utuh. Tapi harus taingat bahwa buet peusaboh nyoe kon mantong peusaboh ureuëng-ureuëng di luwa, nyan harus taingat. Tetapi untuk peusaboh nyoe penting cit geutanyoe harus na program untuk tapeusaboh ureuëng-ureuëng nyang di dalam. Yang mungkin selama nyoe ka dalam manuver politik yang berbentuk lain, mungkin ka jalan buntu, mungkin ka meurumpok jalan buntu, ka dilematis, sikureueng-kureueng jih, Majelis Gerakan Aceh Merdeka nyoe na solusi untuk jok saboh pilihan meunumat dan rauh untuk geutanyoe Nyang keudua, na kheueh untuk geutanyoe tasusun, taatô bentuk dialog, bentuk strategi percaturan, settingan, terobosan, pendekatan, solusi dan manuver politik geutanyoe di tingkat domestik dan di tingkat global, di tingkat internasional. Jadi, nyoe geutanyoe akan sabe na dialog-dialog nyoe dengan pihak-pihak yang berkepentingan, pihak-pihak kemitraan-kemitraan geutanyoe di dalam politik perjuangan nyoe, supaya geutanyoe guna kekuatan hubungan-hubungan, koneksi-koneksi dengan pihak-pihak yang kedua dan yang kelhèe. Dan yang terakhir, lôn rasa dalam jangka masa paneuk nyoe, geutanyoe akan tapastikan bahwa geutanyoe tasasarkan. Sasaran geutanyoe na kheueh geutanyoe merencanakan untuk sikureueng-kureueng jih 80% nibak kekuatan aset perjuangan awai daripada tahun 76 hingga 2005, na kekuatan-kekuatan sumber daya manusia, kekuatan-kekuatan, peunan peugah jih, tenaga-tenaga ahli nyang disinan mulai. Jadi geutanyoe sikureueng-kureueng jih 80% daripada kekuatan nyoe, nyoe harus geutanyoe tarangkul keulai supaya gisa keulai bak rauh nyang beutôi, bak track nyang beutôi perjuangan nyoe, dan untuk taseutôt perjuangan nyang sot lagèe nyang ka neudeklarasikan dan ka neuproklamirkan keudroe, dan ka neugaréh ateueh dasar-dasar dan ketentuan ideologi, doktrin serta dogma perjuangan nyoe oleh Wali Negara Paduka Teungku Chik di Tiro Hasan Muhammad. Jadi, program jangka masa paneuk nyoe geutanyoe akan tanyoe tagariskan padum-padum boh peunan dasar supaya na kerangka watèe. nyang akan taselesaikan. Dan alhamdulillah nyoe mantong teungoh berjalan program jangka masa paneuk. Jroh. Manakala na bacut treuk, manakala program jangka masa sederhana lom, geutanyoe tapastikan bahwa aneuk-aneuk muda nyang terpilih, aneuk-aneuk muda generasi-generasi nyang akan peulapis geutanyoe ukeue, nyang na jiwa berdaya saing, berjiwa patriot, berideologi, pernah tapeugah jih, dan na berlatar belakangkan ureuëng perjuangan, ya. Jadi dengan kerjasama geutanyoe akan tapastikan bahwa aneuk-aneuk muda nyoe akan tabantu untuk peunan program-program pendidikan lanjutan. Nyang khusus jih nyang dalam hal-hal ketatanegaraan, hukum internasional, dan diplomatik. Jadi nyoe nakeuh program jangka masa sederhana ukeue. Jadi selain daripada nyan, geutanyoe pih akan tapastikan bahwa program nyang ka lheueh neupeugét lagée almarhum Wali Teungku Chik di Tiro Hasan Muhammad awai, yakni aneuk-aneuk muda nyang berkelayakan untuk geutanyoe akademi militerkan di negara sahabat nyang bermitra dan teurimong untuk tujuan geutanyoe tapeukong dan tasusun kelengkapan militer di seluruh Aceh, termasuk di lhée boh zona di Aceh, yakni pesisir timur, teungoh, dan barat selatan. Kekuatan militer Aceh nyoe kon bertujuan untuk laén, tetapi nakeuh leubeh bersifat defensif pertahanan, ya, dan kon untuk ofensif, untuk menyerang. Pertahanan nyang teumaksudkan nakeuh untuk geutanyoe tapeutheun nanggroe Aceh dan bansa Aceh dari ancaman-ancaman dan operasi-operasi agresi kejahatan perang militer daripada pihak Indonesia Jawa, khusus jih ateueh warga sipil, ureuëng inong, aneuk-aneuk miet, dan ureuëng tuha. Yang terakhir, untuk jangka masa panyang, gerakan, peunan Majlis Gerakan Aceh Merdeka akan pastikan bahwa geutanyoe bansa Aceh taintensifkan, ya, secara tersistematis, terkoordinir, terukur, segala macam bentuk tekanan dan desakan politik, diplomatik, undang-undang, ekonomi, propaganda, serta kekuatan pasukan militer pertahanan nibak tentera negara Aceh dalam skala magnitude nyang rayeuk, ya, ateueh Indonesia Jawa nyan. Nyan jangka masa panyang. Tekanan-tekanan politik nyoe, tekanan-tekanan diplomasi nyoe, tekanan-tekanan ekonomi nyoe akan geutanyoe taintensifkan, akan geutanyoe taperkuatkan. Ya, dan supaya mangat Indonesia nyan membuka ruang untuk berdialog dan untuk mencari solusi yang sebaik mungkin untuk menyelesaikan konflik perang di Aceh. Jadi, lôn rasa nyan dilée nibak lôn. Göt, teurimong geunaséh, arti jih bandum elemen harus terbuka ikut untuk seunambong buet nyang lagée jinaweueb phon. Meunan, Teungku Sulaiman? Ya, ya, beutôi, beutôi. Dan harapan bandum generasi akademi, tokoh ulama harus terlibat.